Puilano lamsogo Kokborok Explain Video YouTube channel o norokni bagwi kwtal explain video tubui phaikha. Khowai Division TSF Committee bai luajijak Baijalbari Higher Secondary School o Drugs Awareness Program khwlaijakha. Belai nangkukmani kok sawi khwnarikha convener Bison Debbarma. Bo sakha drugs chamani hamya tei bo sakha mobile game thwngmani kokno. Tei bwrwi rok reels video naimani kokno twi sai khwnarikha. Khwnai naidi bo tamo hinwi sakha chini mangpili o. Hambai. Tongkha. Dino daily 2 GB, 1.5 GB khibi Instagram ni norogo reels rok naimani sa kamo thewano. Bura buji kha. Kamo thenai non thaisi saidi ba. O mobile ro, phone ro, amo bo drugs haino. Borokni brain no pura capture khlai kio. Norok tukuna musung basi tukuya wng tongnai. Apo tukui si de hwnkhe, tak tukuya ko ama sanai. Yang phone thunani maya bai. Charge hwnkhe sida rok nai. Chwla rok khai. Chwla rok khe bisi bang nungmani. Lesu tola, robo tola hwnkhe mwtwi. Tam game se ma bo. Free Fire bai PUBG. Bisi bak abo chwla rok bisi tanglaio. Chana duai tong. Yang musuk mai sai tong abo saimiya. Tamo khe nokni brain no pura norok saimiya abo do tamo khai tong. Nokni brain no pura capture khlai tongo. Borokni je bwkhano pura borok thwngwi tongo. Omo bai time pass khaimani sa kaham no swrwngwi rwna bana, ha? Kaham no swrwngdi. Chini India bo country bai busuk busuk share khai. Bo country bai share khai. Obo naidi. Buskhe da? Kaham kaham swrwngdi. Kaham swrwngdi kaham rwngnai. Ha? Kaham swrwngna ba? Society no swngma swlamnai. Norok student rok mo hai khe je heno. Kirijak ma aji bwsak se heno. Ain tongmung ko bahai khnai ba. Confidence story. Buskhe da borokni bwskango eram ko ma bachanai no. Yes, ang rwngo, ang saimano. Ang phwrwngnai, ang borokno swlai rwnai, ang revolution khainai. Ang convert khainai je ma wansuknai. Norok buskhe norok nije nije se yang bwrwi rok khe bole babisa reels o kwlwk tongma kha. Chwla rok yang game o. Dopha bai khe phiyokjak sinai jora no sala. Dopha bai khe phiyokjak sinai. Ha? Mobile bai se nwng songram khlai tongo. Mobile bai se juddho khlai tongo. Drugs bai se nwng romjagwi tongo hwnkhe. Dopha bo jora bahai khe kuchuk kainai. Bo jora o nwng UPSC exam ni nwng preparation khaisanai. Bo jora o nwng IBPS ni preparation khaisanai. RRB ni khaisanai. TCS ni khaisanai nwng. TPS ni khaisanai. Norok ki chakri khaina muchungya nini yang madam song rok haikhe. Muchungya da norok? Muchungya da? Ha? Muchungya? Ha? Norok khe Robert simi da haino bungo lage ba? Ha? Jotoni bwkhao muchungma tongo. Muchungmani tong hwnkhe kosto bo khlaina nangnai. Buji da? Tam mai tongna ba? Ekbar na parle dekho sotobar ma khe norok. Waisa mai khe naidi 100 bar mani pura mokol thonwi. Tam mai tongna ne? Ma nasiknai, ma swrwngnai, hwnkhe se manai. Bujina nwng thani sai diba? Mohai boyoso maya kwrwi. Norok tabuk sai tongkha hwnkhe plan phan chaloknai norok. Bujikha da? Chwng agi nwng, chwng agi bisi sin jora kha se brain choliya. Nwng hai boyoso chwng se kaisa ha petrol swrwngrao. Bujikha da? Norok bike se rwngjaknai. Bujikha da? Chwng agi se kaisa ha petrol ma swrwngo. Ai o wngkha tei kuna tei dawi. Karon a jora rogo aswk technical rogo aswk choliya. Technology aswk choliya. Tabuk aswk je chini borok update wng thangkha, upgrade wng thangkha. Kintu aboni sathe sathe nwng jorani sathe sathe swlabwi ma thangnai. A reels, Facebook, aro Instagram o kwlwk tongkha le, drug o kwlwk tongkha le, amo baksa no pura kochogwi thangnai. Mohai jorao deranani bo kwlai, rwngnani bo kwlai. Bujikha da? Bono mai se norokno sao. Bujikha da? Ha? Kebo selai na bole? Ha? Sab selai kan saka. Selai kan na? Habe diba? Norok norokni kamni bagwi sao. Rwngwi thangdi norok. Rwng thangkhe norok kaham wngdi. Chwng nokno Baijalbari ni student rok drugs chao hwnwi chwng sanani phaiya. O jagani cherai rok 100 to 100 kaham wngwi thangthung hwnwi chwng sanani phai. Kok do bisi kha, ha? Hwnkhe chwng tam dorkar ba sanani norok kaham wngdi. Rwngkha hwnkhe norok wng tongglak diba? Hwnkhe norok tabuk kaham khe khwnaya hwnkhe, tam tini kaisa lekha sa, chini drug awareness campaign khaina phai phuru, norok sao, tam tam sa.